Echa Akashvani Itanagar, mulapuchi janyu hiu liulini. Etanichi Idu Mishmi ahola keji dargalombo. Ani mitiga atikama echa elapune abue thala puliba kajipu kajimpuwe National Disaster Management Authority, NDMA me latia chama election duty jo alambro bu achipo alaji chi nalane India machi Election Commission me state done Union Territory ati ema machi Chief Electoral Officer aja alambro ga NDMA chi ajapra hage doga bakha. Election duty joya alambro me arunda ma ene ato aidone mi kisa echoga nao ge bane ORS po luji sa ha aidone board hamu mama to a machi che prane che te haji nane commission me lati onga bakha. 10 state done kapi Union Territory ati machi 200 MP seat election ma deo ge bane amuha tewe India he etani doba. 200 MP seat ma Tamil Nadu machi 39, Rajasthan machi 12, Uttar Pradesh machi 8, Madhya Pradesh machi 6, Uttarakhand, Assam done Maharashtra machi 5, Bihar machi 4, West Bengal machi 3, Arunachal Pradesh, Manipur done Meghalaya machi 4, Chhattisgarh, Mizoram, Nagaland, Sikkim, Tripura, Andaman ne Nicobar, Jammu ne Kashmir, Lakshadweep done Puducherry machi MP seat khege tage bane igawe enala puchi 19 machi ni vote hagai bokha. Daya ambachi amu prampa anaya athu sugai bo maho ane naoda wea me echala puchi 30 machi niliba amu kilao jigao kha. Papum Pare district machi Itanagar seat ge bane BJP machi Techi Kaso ne NPP machi Tai Tadap me amu hatiga bamaho Doimukh ge bane BJP machi Tana Hali Tara, PPA machi Nabam Vivek done Congress machi Nabam Tado aidone Sagalee Assembly seat ge bane BJP machi Ratu Techi me buni jataliba amu hatiga bachikha. Ayo tatika Bihar, Kerala, Punjab, Haryana, Gujarat done ikisa tama ajigami state mama Biomedic Private Limited me tama ajiga naocha Guwahati machi Indian Institute of Technology me tama aji upuji ajo a company atocha hadoga bada ahoga. Achipo aha inu 2018 machi neo Guwahati IIT machi Bioscience ne Bioengineering Department done Guwahati Assam Agriculture University machi me jombega ichikha. Ne kokoma ne Haryana Karnal machi Indian Institute of Wheat ne Barley me amu hai ne Kenir Panyor District Jacholi atiko chi Krishi Vigyan Kendra KVK me buni Lower Subansiri District Ziro atiko ne apple done walnut apiti ochipo training ahiga ma malulu apiti alambo me ahito abakha. Chemical tama chi pakwa ethoge me hathumu ma shahi babu e chathu gene chemical ngane SI gene hathumu bujiga ayo alaji nane District Agriculture Officer Taso Butung me la bakha. Election akhawa ini lahoyaga ba mane buni liba Papum Pare District atika mane githu gene aguga 41 lakh done 84,000 pound bro EU dira elombo done kisa rugami anji tando rutegala dane Papum Pare District Election Officer aja Jiken Bomjen me lahogane license go elombo akhaga jendo me echa ni soko ko maho police station ma hati jiana alim boya o license nga ba haga oda lakha. Echa ho Assam, Meghalaya, Tripura done Mizoram machi tribal imudu khaga atikama Autonomous District Council halane khaga uji Ladakh bu 6 schedule kokoma aprahaji nane aha echala puchi 6 machi ne o hoya pochaku hami strike majiga zuna achu praba ewo done amuara achu buga bane joyga Sonam Wangchuk me X mane Prime Minister Narendra Modi ga lahya kha. Prime Minister me bahama ho Ladakh bu 6 schedule kokoma apraha da latya bachida ne Wangchuk me ashembo gane hami strike jigama Leh Apex Body done Kargil Democratic Alliance me jimbega kha. Arunachal Pradesh bui tahu schedule kokoma aprahana ne isi ashi gachi me government me echaho liba aruga mi. Eten jata chi Idu Mishmi aho alima ondo bae.